Kinallona sola riki allo. La mipatama tangngami di dolo. Maria, Mama Rei na Tina, narampo pa inde rangkong, apa, tata karampoan tasitammu atau yang mewakili? Terus semangat. Tabe' lako kita sola nasang. Informasi dari Gereja Katolik, kalau bisa 8.30 sudah ada di gereja, almarhum Petrus Sampe Ba'tan dan Duru. Jadi kalau bisa jam 8 kita dulu sudah di sini. Pertama mira dolo, ditandai kumola na patorro to tae. Na kutiro-tiro to sale nasang. Dari tolo, dia malu ini para di pondok, rusak pengkarangan tolo. Kami pantau tama itu nama dulu. Ya. Balik, Om. Iya. Balik, balik. Kamu, alam enggak? Ini panas apa dingin ini? Iya, iya. Ya, sare, so, laki pole melayani. Ya, aku meri to. Oh, meri. Oh, meri. Pertama. Oke. Siulu'ta ba'tu tomatuammi, iatu kinallona to parengnge', tika 24. Iatu kinallona pongolita 12. Jadi iatu tedong la napokinallo sola dui, 36. Bo'ne da'dua, Patua da'dua, Lebani da'dua, Lampio da'dua, Lion da'dua, misa', salah. Misa' tu Lion, taperangi sola nasang. Sola nasang. Jadi iatu la torro lan tondok, Leatung, pitu. misalnya Gereja Toraja misa', supaya tarangi sola nasang, pembangunan misa'. Jadi bai maleso' untuk tarangi sola nasang, tinggal keluargamo lan sola panitia lan tiro kumua umbanna tu la sipatu tapatama gereja, umbanna tondok. Den duka napokada keluarga Nina, nakua misa' tu nasorongan lako PKK sola panitia. Tarangi sola nasang to. Jadi bai susimo to, tarangi sola nasang, maleso'mo to tarangi sola nasang. Iya, tedong lan. Isianga kinalona nasang mo te kaka sola dui. Oh, kaka ke kami tantu, ini tu kamu anak, matu ampo nene'mi. Jadi, iya te tedong di dulu lan. Iya mi kipokada ku iya tama la tama gereja pembangunan tondok iya masiama iya to. Saba' kisitimbangi mo sola nasang. Umba nakua, na melo rampo randanna te sara' katingoi sola nasang. Jadi, iya tu le dulu dolo gereja. Lako kuparengnge' tabe' lako kupoindo'na, kupoambe'na, na kadang wari'ku barinding, tiromo te tedong-tedong lan tarampak dikana, iamo jiong pala'na dikatene tia, te to kabu sola dui. Nalaki maka bukan nak mata itu keluarga, matelongki, la songka, la torro, ya, kinalona nasang mo to. Na yang ma'pippissanna, iamotu lako gereja. Bai iamotu do tampakna do sebelah kiri, la mentama Gereja Toraja Jemaat Leatung. Ya, toda. Serah terima nanti kita di kami, anakku tukang kambil, ya. Coba kamu kita. Yo, Gereja Toraja tu yang Gereja Katolik. Tandai minta. Ayo, pada anu. Yo. Ah, sudah. Lanjut, dah. Eh? Bisa, Pak, bisa, Pak. Yo, suster. Baik kami mau ini salah dulu. Iya, tidak ada ini dipatama gereja. Kinalona dua kakak Negento. Jadi mengusul tu anak-anak mau bisa ka. Nasi bisa ne parengi na Negento. Jadi, iya te, ditunda dulu tu. Jadi, umba tedongna Adi Mama Green, to na lelang. Ya. Mami tu torek kita. Ah, iya, tidak. Barka. Apa itu mami tu dan nasi panas atau ada? Ah, yang penting dia boko, ini dalam. Ya to, apa tasumi apa? Namari. Ah, bisa, Pak? Yang Yang berupa A, disura' letter dio, patassu'mi to. Yo, ganna'mo. Patellunna anak sami mutu gue. Masih ami. Mana, Pak? Iya, tapi itu kasule. Iya, tumbar gede na. Ya. Jadi, na sambitan na lalu to. Yo, itu anak mereka tu mikir tu. Apa ini bicara? Yo. Panitia Srep PKK. Srep PKK. Oh. Patassu'mi to. Tuh, mau to. PT, PT. Pemilihan Tongkonan. Iya, Pak. Pokaring ya, tadi sore. Iate. Iate. Lalu ko Leon. Leon. Rara buku le. Yo. Le, buka sini dia buka dah. Yo, iate. Yona. Dona, parenge. Pamilion. Tondok kiri. Sura'mi A. Namangka. Yo. Yo, tulis A. Apa? Ina to. Oke. Oh, ganna'mo. Oh, betul, mate. Tinggal nasang. Apa namanya dulu, kuma. Ya, duduk, duduk. Mana duduk?